Петр Николаевич ҫуралнӑранпа ҫӗршыв та ҫавна асӑнатпӑр. Тирмелле иртӗмте кайрӗ вара. Сценарий тума ҫавӑнпа та паян пурте экспромтом пуҫтарӑннӑ. Мӗнле калас, экспромтом хатӗрленнӗ, экспромтом пуҫтарӑннӑ. Ҫавӑнпа та паян халӑх та нумай мар. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Паян Петр Николаевич Чичканов ҫуралнӑранпа ҫӗршыв ҫитрӗ. Эпир ӑна питӗ юрататпӑр, тӳрех калатӑп ҫакӑн пирки. Вӑл пирӗн Ҫеҫпӗл Мишшине тӗпчесе, лайӑх кӗнекесем ҫырса хӑварса пире Ҫеҫпӗле вӑл мӗнле пурӑннине кӑтартса хӑварни. Унсӑр пуҫне эп хам Ҫеҫпӗле юратни кӑна мар, мӗнпур халӑхшӑн ҫак Ҫеҫпӗл музейне те тума вӑл хӑйӗн материалӗсене панӑ. Вӑл вӑл паман пулсассӑн материалсене пирӗн музей те пулса тухас ҫукчӗ. Мӗншӗн тесен эп астӑватӑп, музейне уҫиччен мӗнле калас, уҫӑ ҫыру ҫырчӗҫ темиҫе те хаҫатсенче. Пухӑр, камӑн мӗн пур килсе пар, анчах та килсе панисенех темех ҫук ун пек ҫӗртре. Мӗншӗн тесен маларах тӗпчекенни те мӗн пур хӑйӗн пурнӑҫне ҫак Ҫеҫпӗле халаллаканни те Петр Чичканов пулнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл вӑрҫӑ хыҫҫӑнах ҫавӑн ҫинчен шухӑшлама пуҫлани курӑнать унӑн материалӗсем тӑрӑх пӑхса тухсассӑн. Тата чи лайӑххи вӑл хӑйӗн архивне ан ҫухалса пӗттӗр тесе кашни пӗчӗк япала таранах веҫех Чӑваш Ене куҫарса пама кӑмӑл тунӑ та вара ӑна илсе килнӗ. Ага, 2006 ҫултаччӗ илсе килнӗччӗ. 2007 пуль, саккӑрмӗнче вилсе кайнӑ, шел пулин пуҫламӑшӗнче. Виличчен пӗр ҫул. Вот, 2007-мӗшӗнче кайнӑ тепла. Мӗншӗн ноябрьте астӑва пек чук уйӑхӗнче 2006-мӗшне ҫыруне ҫырсан ҫакӑнтан та паллӑ. Ҫак фильмра та пур. Кайран тин пуҫтарӑннӑ ҫулла кайнӑччӗ пек астӑва кун пирки. Ҫук, Мӑнкун кунӗ тухса кайрӑмӑр. А, ҫуркунне. Апрельте пулать вӑл. Ага. Мӑнкун кунӗ. Эпӗ сене лайӑх астумастӑп. Ҫавӑнпа та ҫавсене халь аса илсе каласа хӑварсассӑн питӗ лайӑхчӗ. Эпир халь кӑҫал Ҫеҫпӗл Мишшин вилнӗренпе чӗри тапнӑранпа тепӗр тӗрӗсрех каласассӑн Ҫеҫпӗл Мишшин чӗри тапнӑранпа 100 ҫул тапма чарӑннӑранпа тапма чарӑннӑранпа тӗрӗс 100 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ май каллех Петр Чичкановӑн материалӗсем тӑрӑх тепӗр курав уҫрӑмӑр. Ку вӑл ман вӑл Ҫеҫпӗл Мишшин Юн чӗри ятлӑ курав. Юлашки ҫулталӑкне кӑтартса парас терӗмӗр. Ӑна та кӑтартма пулӑшать ҫак юлашки ҫулталӑк ҫинчен каласа пама пулӑшаҫҫӗ унӑн пухнӑ материалӗсем. Мӗншӗн тесен архивсем тӑрӑх тата чи кирлӗ архивсем тӑрӑх, чи кирли тӗл пулса, ҫынсемпе тӗл пулса ыйтса пӗлнисем тӑрӑх вӑл виҫӗ кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Ҫав ҫырса кӑларнӑ кӗнекен материалӗсене те, пухнӑ материалӗсене те питӗ типтерлӗ усраса пурӑнса веҫех пирӗн наци музейне пани. Ҫавӑ питӗ паха. Унсӑр пуҫне тата фильмра ӳкернисем те пур, Ҫеҫпӗл фильмра ӳкернӗ кадрсем те пур унта. Тата мӗн пур пурнӑҫне те тӗрӗс калас, мӗн виличченех ӗнтӗ вӑл Чӑваш Еншӗн ӗҫлесе пурӑнни. Ҫакӑн пек куравра пӑхса тухрӑр-и е паллашас килет-и, е каярах паллашӑпӑр куравра. Халӗ ман тӳрех Валерий Тургая сӑмах парас килет. Вӑл Чичкановпа нумай курса ӗҫленӗ, нумай курнӑҫнӑ. Юлашкинчен килсессӗн те вӗсем ӑна илсе ҫӳресе ӑсатса яни питӗ лайӑх астӑватӑп. Валерий Николаевичпа вӗсем пӗрле ӑсатрӗҫ ун чухне питӗ лайӑх астӑватӑп. Тавтапуҫ. Салам пурне те. Чи малтан парнерен пуҫлам кайӑпӑр парнесенчен. Вот, хуть те мӗн калӑр, тӳррӗн калатӑп, кун пек кӗнеке республикӑра ҫуккӑ. Пӗрре ҫеҫ ку. Украинские народные песни с нотами. Вот. Куратӑр, кунта нотӑсем те пӗтӗмпех сидит кобзарь на распутье, свиты тихий, краю милый, нотӑсемпе пӗтӗмпех. Раҫҫейре ман шутпа темиҫе экземпляр кӑна ку кӗнеке. Вӑл тухнӑ 2000-те. Тӑххӑрмӗш ҫулта виҫҫӗмӗш кӑларӑм хушни тет. Кунта Тарас Шевченко и народная украинская песня тата ытти те, тата ытти те. Микола Гоголь про украинские народные песни, кунта тата ытти те, тата ытти те, тата ытти те. Вот. Ку питӗ хаклӑ кӗнеке, татса калатӑп. Нумай шутларӑм, ӑҫта парнелес тесе Шӑхасана-и, Ҫеҫпӗл ялӗнчи музее шутларӑм та ҫапах та кунта пулмалла. Эксклюзив, но пӗр мӗне сӗнӳ, камӑн парне иккине кӑтартатӑн. Юрать, ахунтан уйӑрса паратӑн. Ҫавӑн пекех тахҫанах парнеленӗ Ренат Харисӑн кӗнеки тухса кайнӑ. Вырӑсла манӑн тухса кайнӑ. Казах поэчӗнне кӑлартӑм. Жан Бахыт хӑйӑрлӑ сехет. Казахсен юрри ку Аҫтӑрхан мӗне хӑй ман кӗнекене кӑларса пачӗ. Ку мӗне Югослави серб писателӗ ҫав тери интереслӗ кӗнеке йӗкрешсен пурнӑҫӗнчен. Вӑл темӑпа йӗкрешсен пирки эп вуламан, чӑвашсем ҫырнине пӗлместӗп, вырӑсла та вуламан. Ну, ку мӗне юбилей кӗнеки. Тата, тата Антонина ман юлнӑ нумайччӗ Чичкан ҫак мӗнесем. Ман шутпа пур, ыйтакансем пур, парса яратӑп ытти чӑвашсене те. Ку юлашкисем кӑна кайран тупаймастпӑр. Ҫук, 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 кайран тупаймастпӑр. Кирлӗ чухне кӑна. Хӑварасем те пур пулсассӑн. Халӗхе пур. Халӗхе пур пулсассӑн. Хӑварма пултаратӑр, мӗншӗн тесен тен кирлӗ пулаҫҫӗ тата. Юрать, ӑнлантӑм, ӑнлантӑм. Ну, мӗне, паян эпир пухӑнмасӑр тӑма пултарайман. Мӗншӗн тесессӗн Ҫеҫпӗл пирки сӑмах пынӑ чухне Чичканов пирки калаҫмасӑр тӑма май ҫук. Ҫапла-и? Тӗлӗнмелле чӑваш, тӗлӗнмелле ҫын, чи малтан паттӑр салтак, вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ чухнех Тӑван ҫӗршывӑн пӗрремӗш степеньлӗ орденне илме пултарнӑ, икӗ хутчен Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне илме пултарнӑ. Вӑл паттӑр мар салтаксене ун пек наградӑсем паман. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ шӑпи ҫав пек пулнӑ, вӑрҫӑ хыҫҫӑн Киевра юлать вӑл. Анчах та пӗр самантлӑха та Тӑван ҫӗршыв ҫинчен манман. Манман кӑна мар, Чӑвашпа Украина туслӑхне ҫирӗплетес тесе хӑйӗнчен мӗн килнине пӗтӗмпех тунӑ. Тен, тума пултарнинчен те ытларах тунӑ, эп халь шутлатӑп та. Эпӗ питӗ савӑнатӑп Петр Николаевича хӑй пурӑннӑ чухне Ҫеҫпӗл Мишши премине парса ӗлкӗрнӗшӗн. Ӗлкӗртӗмӗр. Вӑл питӗ савӑнчӗ. Эсир пӗлетӗр, малтан комсомол панӑ вӑл премине. Темле вӗсем ун чухне мӗн пулнӑ, 35 ҫулччен, анчах та 35 ҫулччен кӑна. 35, 37, 38. Ҫук, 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 35 кӑна. Ҫам пек? Ҫам пек кӑна, кайран вара унта калаҫман та. Кайран калаҫман та, пулсассӑн. Тен, тӗрӗс пулнӑ. Вӗсем илме пултарнӑ 36-ра, анчах та тӑратмалла пулнӑ 35-ре чухне. Ага. Тен, тӗрӗс пулнӑ ун чухне. Ну, эпир кайран вот Ҫеҫпӗл фончӗ пама пуҫласассӑн вӑл премине вӑл йӑлана, вӑл йӗркене пӑхӑнас мар терӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн Иосиф Дмитриева паманччӗ Ҫеҫпӗл премине. Ҫапла. Иосиф та тивӗҫлӗ пулмасассӑн кам тивӗҫлӗ? Арсений Тарасова паманччӗ. Мӗн чухлӗ турӑ телевиденишӗн, чӑваш литературишӗн Иосифпа пӗрле Олег Мустаев хӑй Ҫеҫпӗл премине параканни пулнӑ. Олег Олег Чилӗ кунта Олег Чилӗ кунта аса илтерет пулсассӑн. Паллах, тата ытти те. Ну и Чичкан Петр, Петр Николаевич, мӗнле ӑна памастӑн? Миҫереччӗ вӑл, вӑл премине илнӗ чухне бастӑмастӑп. Иккӗмӗш ҫулта. А вӑл 80 ҫулхи юбилейӗ пулнӑ ун чухне. Вӑл питӗ савӑнчӗ. Ак ҫак кӗнекене унӑн ячӗ, унӑн сӑнарӗ кӗрсе юлчӗ ку ӗмӗрлӗхе. Формулировка мӗнле пулнӑ пулӗ вот вырӑсла кӗнеке Икӗ кӗнекишӗн. Пӗтӗмӗшле илсессӗн, да. В 2002 году Петру Николаевичу Чичкану присуждена Международная премия имени Михаила Сеспеля за многолетнюю активную работу по сохранению и распространению творческого наследия Михаила Сеспеля в Украине, он чухне уже в Украине теме пуҫланӑччӗ, и Чувашии, и за создание романов о великом поэте Кварчере «Огненное сердце», «Ҫӗнӗ кун ачи», «Сын нового дня» и «Сенкер десна», «Голубая десна». Вот. Тав турра ӗлкӗртӗмӗр. Петр Николаевич чӑнах та питӗ савӑнчӗ куншӑн. Ҫакна унӑн ҫырӑвӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. 2002 ҫулта ҫырнӑ утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗ Кейӳрен хаклӑран та хаклӑ ҫӗнӗ тӑванӑмҫӑм, ырӑ ҫыннӑм Валерий Туркай мӗнле пысӑк сӑвап каласа пуҫлам-ши ку ҫырӑва? 13 кун хушши сирӗн патӑрта ҫав тери телейлӗ хӑна пулнӑ хыҫҫӑн вырӑнлӑ сӑмахсем тупма та вӑй ҫитеймӗ. Юмахри пек, тӗлӗкри пек кун кайрӗҫ вара шутлӑ кунсем. Ай ытла та маттуррисем, ну тата ытти те, тата ытти те. Ку 2002 ҫулта ҫырни акӑ оригинал. Петр Чичканов, манӑн тӗрӗс адрес улица Андрей Барбюса, дом 56, квартира 7. Эпир унта пулнӑ, ҫав архивне илме кайсассӑн мӗнсемпе Барбюсовсемпе. Город Киев, 150, Украина, 03 150, телефон 268, 54 86. Ку 2002-мӗш ҫулта янӑ. Тепӗр ҫырӑва 2003-мӗш ҫулта пуш уйӑхӗнчен пырать, Кейӳ тет. Ҫак кунсенче 81 ҫул каялла пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши вӑрӑм ҫула тухса Кашкӑр тӑвӗ ялнелле утнӑ. Мӗн кӗтнӗ ӑна Ҫав инҫетре ялта асӑнар-ха хамӑр ҫынна, ҫынна пысӑкларан. Ҫамрӑк тусӑм хӗрӳллӗ Туркайӑн тата ытти те, тата ытти те. Оригинал. Тата теприне вӑл виҫӗ адреспа янӑччӗ. Е виҫҫӗшне те ман пата валеҫсе памалла. Пӗри ман пата, тепри Порфирий Васильевич Афанасьева, тепри Евгения Ивановна. Сементер патне уйрӑммӑн янӑччӗ пулмалла. Ман килес-ха. Тӑваттӑмӗш ҫул нарӑс кунӗсем пек Кейӳ. Ман килес-ха, ан ятлӑр. Чылайччен сас-хура тӑваймарӑм. Кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче ман пата чӑваш литературин антологийӗ килсе ҫитрӗ. Ку ҫӗнӗ ҫулӑн пирвайхи чӗкеҫӗ, чӗкеҫӗ сӑмаха палӑртнӑ. П. Эйзенпа Ю. Силеме таймапуҫ та тавтапуҫ, пысӑк парне турӗҫ. Пӗтӗм шухӑшӗ вӗт кунта, Шупашкарта, мӗне, Нарӑсӑн пиллӗкмӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Шупашкарта тата Илпек ҫӗршывӗнче Шӑмӑршӑра хӑнара пулнине телевизорпа кӑтартрӗҫ. Кӑна питӗ савӑнса пӑхса лартӑм. Виҫӗ хут. Хӑнапа юнашар Н.В. Федоров, Ольга Григорьевна, Валерий Тургая Путинпа юнашар лайӑхах куртӑм. Эпир чӑвашсем ҫак ҫӗр ҫинче пур-ҫке терӗм. Унччен Мускав пирӗн ҫинчен шарламастчӗ. Ҫанталӑк мӗнлине пӗлтерет вара. Юрӗ ноябре халь тата ытти те тата ытти. Эп ксерокопи туса килтӗм. Оригиналсем ҫапах та хамра юлчӗ. Музее пӗлеп, оригиналсем кирлӗ. Ну, хальлӗхе хамра юлчӑр. Тата ку экспонат темскер мар ведь вот кирлӗ чухне усӑ курмастӑн. Виҫҫӗрӗвӗнте кописем пур. Ну, мӗн калас, Украина, паллах, чӑвашсемшӗн уйрӑмах ку чухнехи Украина пысӑк ырату уйрӑмах пирӗншӗн, тен, тутарсемшӗн ун пекех мар пуль, ҫармӑссемшӗн, ирҫесемшӗн ун пекех мар пуль, пирӗншӗн, чӑвашсемшӗн уйрӑмах. Мӗншӗн тесессӗн Ҫеҫпӗле пула шӑпи Ҫеҫпӗле 21-мӗш ҫулта 21-мӗш ҫулта 22-мӗшӗнче ҫитет ҫемье. 22-мӗшӗнче ҫитет. Ҫеҫпӗле пула эпир Украинӑпа уйрӑммӑнах ҫыхӑннӑ. Кунта вот тата Ренат Харизм тайнӑ Ҫеҫпӗле генилле ертсе темелле пуль. Кунта вот ҫырчӗ Харис ҫав тери юратать Ҫеҫпӗле, ҫав тери хисеплет. Акӑ Пирӗн туссем, Украинӑри туссем турӗҫ мемориальный комплекс Михаил Сеспель Васлен. Ятне вӗсем малтан урӑхла каланччӗ, ятне каҫарта хам сӗнтӗм ҫакӑн пек вӗсем ӑна йышӑнчӗҫ. Унта темиҫе эксперт мӗн кӗртнӗччӗ унта вилнӗ вырӑнӗнчи палӑксене. Урӑхла каласассӑн чиперехчӗ. Вот Арсений астӑвать, тӑхӑрӑн тӑххӑрмӗш ҫулта кайсассӑн пире губернатора йышӑнчӗ. Мутко, губернатор, Чернигов облаҫӗн губернаторӗ, вӑл ӑҫта пулнӑ, мӗне, таҫтан Раҫҫейрен килнӗ, ак, эпир губернатор патӗнче дорогами дружбы единны теҫҫӗ Черниговский вестник, как губернатора, кунта Тямина Антонина, пирӗн министр ун чухнехи делегаци пуҫлӑхӗ, Репьях тӑрать кунта, Ананий Иванович, Смолин Толя, ак кунта пире кӗтсе илнӗ. Йӗркеллӗччӗ пӗтӗмпех. Анчах та йӗркеллех марччӗ. Йӗркеллех марччӗ. Тӑхӑрӑнса кӑру ҫулта эпир Сементерпе кайрӑмӑр. Остер хули 900 ҫул тултарнине май уйӑхӗнче сисӗнме пуҫларӗ. Халӑхӗ ҫав пекех ӑшшӑн кӗтсе илет. Чӑвашсем унта питӗ хисеплӗ, сумлӑ. Збанацкинченех пулнӑ вӑл вӑхӑтсем вӑрҫӑчченех хисепленӗ пире чӑваша уйрӑмах Остер тӑрӑхӗнче. Анчах та чиновникӗсем урӑхла тытма пуҫларӗҫ политика. Ҫавӑн чухне калаҫса илтӗм эпӗ кунта Сементер тӑрать, Перечпа, Репьяхпа тата Литвиненко. Иван Степановичпа вӗсем тӗп ҫеҫпӗлҫӗсемччӗ, Литвиненко Халӑхсен туслӑхӗн орденӗн тӑваттӑмӗш кавалерӗ пулнӑ пӗтӗм Совет Союзӗпе Литвиненко Иван Степанович. Эпех йӗрсе ячӗ, эпӗ илсе каймалла, каймаллах Ҫеҫпӗле тӑван енне хӑй мӗне чӑнах унта питӗ хумханмалла самант пулчӗ. Вара Репьях каларӗ, енчен те эсир чӑвашсем ҫакӑн пек шутлатӑр пулсассӑн, эпир хирӗҫ мар, терӗ. Вот ҫак пек калаҫу пулса илчӗ. Кунтан килсессӗн, унтан килсессӗн интервьюсем те патӑмӑр, Советский Чувашинче те, Хыпарта та. Шел пулинсем, хӑшӗ-пӗрисем унта кӑшкӑрма пуҫларӗҫ. Тытмалла мар, вырттӑр. Кунта вӑл Кибеч унта кайса килсессӗн интервью панӑ. Поэтшӑн пурпӗрех вилнӗ хыҫҫӑн ун ӳчӗ ӑҫта выртнӑ тесе, он туслӑх илчи паттӑрлӑх тунӑ вӑл ӑҫтура кайса килсе пӗртен-пӗр пӗрле ведь Антонина мӗне пӗртен-пӗр хут кайса килчӗ те. Ну, мӗн тӑвас тен, пирӗн телей ҫавнашкал. Игорь Валерий Николаевичпа кунта Шупашкарта вырӑнне те кайса пӑхнӑччӗ, илсе килсессӗн ӑҫта пытармалли питӗ лайӑх вырӑнне шыраса тупнӑччӗ кунтан инҫе мар. Вот, юнашар амӑшӗн палӑкӗ, юнашарах Ҫеҫпӗлӗн, мӗнле калас, сумлӑ, чаплӑ вилтӑприйӗ пулатчӗ. Мӗн пулнӑ ҫав пулнӑ, халь пирӗн малалла ӑнтӑлас пулать. Чи пахи Ҫеҫпӗл вилмен, Ҫеҫпӗл вилӗмсӗр, Иван Яковлевич Яковлев вилмен, Яковлев вилӗмсӗр, Петр Хусанкай вилмен, вилӗмсӗр Хусанкай Элкер вилмен, ҫавӑнпа халӑх вилмест. Ҫеҫпӗл, Иванов, Яковлев, Хусанкайсем чӗрӗ те, ҫавна пула халӑх та вилмест. Чичканов, паллах, пирӗн асра ӗмӗрлӗхе пухса кӑлараҫҫӗ е пӗр-пӗр романне те пӗр хут кӑлараҫҫӗ. Патшалӑх издательствинче пирӗн Ҫеҫпӗл кӗнеки те юлашки хут 2007 ҫулта тухнӑ эсӗр шутлӑр-ха вӑл. 2007 ҫулта ӑна та пулсассӑн Каҫарта Валерий Туркай кӑларнӑ. 2002 ҫулти Ҫапла, тепӗр кӑларма пуҫларӑмӑр. Антонинӑпа пӗрле чӑвашла та вырӑсла та пулать. Халь ҫавӑнпа ӗҫлетпӗр, корректурине клуба ҫырнӑ ҫырӑвӗсем пулаҫҫӗ кунта. Урӑхла каласассӑн ум сӑмахне лартатпӑр. Ренат Харис ҫырса янӑ ҫырӑвне чӑвашла та, вырӑсла та. Ҫеҫпӗлӗн чӗри тапма чарӑннӑранпа лартнӑ хӑйне евӗрлӗ палӑк пултӑр ҫак кӗнеке. Кӗнеке кирлӗ, кӗнекене ыйтаҫҫӗ, анчах та кӗнеке лавккисенче Ҫеҫпӗл кӗнеки ҫуккӑ. Ку вӑл пирӗн намӑс. Калап-та тепӗр чухне эпир питӗ хастаррӑн утатпӑр малалла, тепӗр чухне пӗр утӑм малалла та икӗ-виҫӗ утӑм каялла. Пурӑнатпӑр-ха, тавах. Тавах. Сейчас калар. Кӗнеке кӑларчӗҫ Архип Петрович Хусанкай. Ҫапла, ҫапла. Кудряков ӳкернӗ ӳкерчӗксем пурте кӗнӗ. Ӑна веҫех илсе пӗтерчӗҫ. Ҫапла. Ик ҫул каялла юлашки кӗнекесене илсе пӗтерчӗҫ. Вӑл та ҫук. Вӑл 12-мӗш ҫулта, 13-мӗш ҫулта. Ку патшалӑх издательстви кӑларнӑ. Патшалӑх издательстви ыйтнӑччӗ темиҫе хутчен те, вӑл пирӗн пысӑк проблема. Вӗсем калаҫҫӗ, Ҫеҫпӗле никам та илекен ҫук теҫҫӗ. Унӑн ҫырӑвӗсене, сӑввисене теҫҫӗ. Анчах та илсе пӗтернине калатпӑр. Халӗ эпир кӑларнӑ пек кӗнеке вӗсене кирлӗ мар. Вӑл Раҫҫейре урӑхла шайлӑ хакланать терӗҫ. Ӳкерчӗклӗ чаплӑ кӗнекесем кӑлармалла терӗҫ. Пире калап, пирӗн содержани кирлӗ илекенсене те. Пире ҫырӑвӗсене ыйтаҫҫӗ, сӑввисене ыйтаҫҫӗ тетӗп. Мана ӳкерчӗкӗсем вӗсем кирлӗ-ха, анчах та вулассишӗн илесшӗн ҫынсем. Ҫавна тесе каласа пӑхрӑмӑр, пире ун пек кӗнеке кӑларнин усси ҫук терӗҫ. Вӗсене глянц кирлӗ, глянц. Ага, ҫав глянц текенни пулин те ҫапла пуль. Тата тепӗр сӑмах каласшӑн эпӗ. Кӑҫал Ҫеҫпӗл Мишшин премине пама пуҫланӑранпа 55 ҫул. Мӗншӗн паян нумай лауреатсем кунта, ҫавӑнпа та чӗнтӗм. Кунта тепӗр мӗн кӑларнӑ ҫӗршывӑн хастарӗсем тесе Ҫеҫпӗл премине илнӗ, Ҫеҫпӗл ячӗллӗ премине илнӗ ҫынсене ҫакӑн пек Калас килет ман яланах, ҫӗршывӑн хастар ачисем анчах Ҫеҫпӗл ячӗллӗ премине илме тивӗҫлӗ тесе каласшӑн. 55 ҫул ӗнтӗ. Тата кам Валерий Владимирович каларӗ, ҫамрӑккисене кӑна панӑ терӗ. Унта Валерий вырӑсла исключение тенӗ пек пулнӑ вӑл вӑхӑтра та. 69-мӗш ҫулта Петр Петровича панӑ виличчен пӗр ҫул малтан. Вӑл ӗнтӗ ун чухне утмӑлтан иртнӗ пулнӑ. Вот, вот, пулнӑ. Ҫулта Заступа Валерьевич. Ӑна та Ҫеҫпӗл Мишшин хайлавӗсене халӑх хушшинче анлӑ сарнӑшӑн панӑ, нумай ӗҫ тунӑшӑн ҫакӑн пек премине те. Унсӑр пуҫне хӑй поэзине кӑна хакламан унта тата Ҫеҫпӗл Мишшин поэзине халӑх хушшинче анлӑ сарма тӑрӑшса питӗ нумай ӗҫ тунишӗн те тесе каласа хӑварни пур унта, хаклани пур. Апла пулсассӑн паян ӗнтӗ лауреатсем вӗсем пурте Ҫеҫпӗл кӑварӗпе ҫуннӑ ҫынсем тесе калас килет ман. Ҫавӑнпа вӗсем тивӗҫлӗ те ҫак премие. Ҫавна каласа хӑварасчӗ. Тата Кӑҫал кӗркунне паратпӑр Ҫеҫпӗл премине ҫуралнӑ кунӗпе ҫыхӑнтарсан. Илаев, Илаев, аха. Тата Ҫеҫпӗл Мишши, Чичканов тата Ҫеҫпӗл Мишшине пуҫарса пытарнӑ вӑхӑтра та пулнӑ. Ирина каламасӑр хӑвартӑм, кӑна кинора кӑтартнӑ. Кунта видеокадрсем ҫинче пурччӗ. Ҫавӑн пирки те каласа хурасшӑн. Антонина, пӗр самант манса кайиччен. Тата парне ку оригиналсем Курак Остерская средняя школа номер один имени Сеспеля. Ҫавӑн пек пулнӑ. Кайран пуҫтарчӗ Ҫеҫпӗл ятне унтан. Оригинал пур директору Чувашского республиканского общественного фонда Михаила Сеспеля Тургаеву. Ходатайство дирекции педагогический коллектив и учащиеся Остерской средней школы номер один имени Сеспеля, Черезовна Чакная вуласассӑн, ходатайствует перед вами о присвоении директору школы Перещу Николаю Федоровичу, заслуженного работнику культуры Чувашской Республики, премии Михаила Сеспеля Чувашского республиканского общественного фонда Михаила Сеспеля за 2001 год и звание лауреата премии Михаила Сеспеля, учителя и учащиеся школы на протяжении более двух десятилетий проводят целенаправленную организаторскую, поисковую и пропагандистскую работу, связанную с жизнью и деятельностью основоположника чувашской новейшей поэзии Михаила Сеспеля. Данная работа проводится в тесном контакте с городской администрацией, организациями, предприятиями и учреждениями города Остра. Тата ыттире икӗ пӗрремӗш ҫулхи ак курорт пичечӗ, Алӑпусна Власик текенни, школа-инициатор творческих встреч ученических коллективов, общественных и государственных организаций на чувашском и украинской земле. Таркашин, оригинал. Ҫавӑн пекех ак Украина, ку патшалӑх мӗнӗн ҫырӑвӗ, Украина, Козылянская района Державной администрации Черниговской области, Видил освіті, директору Тургаеву, ходатайство, отдел образования, Козыревской районной государственной администрации ходатайствует перед вами о присвоении директору Ростовской средней школы номер один имени Сеспеля Перичу Николаю Федоровичу, заслуженному работнику культуры Чувашской Республики, премии Михаила Сеспеля Тадырытыя. Оригинал. Шарахва текенни алӑ пуснӑ. Тархасшӑн. Ку Репьях саламласа яни 2003 ҫулта Союза писателей Чувашии. Сердечно поздравляем мастеров пера братской Чувашии с юбилеем Союза писателей вашей республики. Вы встречаете большой литературный праздник в атмосфере творческого расцвета и подъема чувашского духа, в который глубоко верил гениальный Михаил Сеспель и свидетелями которого стали мы с вами, Тарелкиде, Тарелкиде. Репьях алӑ пусни, Аклак тоже питӗ хӑйне евӗрлӗ япала, переча панӑ пӗр экземплярне хама кӑларнӑ. Кунта чӑвашла ҫырнӑ текстне 2001 ҫулхи июнӗн 15-мӗшӗнче. Кунта вырӑсла мар, украинла. Тупрӑм ятарласа Овчаров куҫарса пачӗ пулмалла. За великий внесок в развиток украинско-чувашских видносин, богатую литнюю пропаганду тата ытти те, тата ытти те. Чӑвашла тата украинла кун пекки пулман. Ылтӑнпа ҫапса панӑ. Ылтӑн тӗслӗ. Полный Ага. Халӗ илтертӗр те Чичканов ҫырӑвне. Унта эсир каларӑн, ҫак кун Ҫеҫпӗл Мишши тухса килнӗ Остер уесне тесе каларӑн. Киевран. Киевран тухса килнӗ. Перӗҫ та халь аса килчӗ, эсир аса илтертӗр. Перӗҫ та кӑҫал февралӗн 27-мӗшӗнче каларӗ, ҫырса ячӗ юлашкинчен, урӑх тӗл шел калаҫаймарӑмӑр. Паянхи кун Ҫеҫпӗл Мишши Киевран Остера тухса килнӗ тесе ҫырса ячӗ. Вӑл та Ҫеҫпӗле манаймасть халь те. Манӑҫмасть ӗнтӗ вӑл нихӑҫан та. Шел, кайран мессенджер хупӑнчӗ, халь нимпе те тухаймастӑн. Мана ярать. Йышӑнса кӗместӗн? Ҫук ҫав, ман нимпе те тухма май ҫук. Темшӗн хупӑнса ларчӗ те каялла кӗрейместӗп. Ни Фейсбука кӗрейместӗп, ни Инстаграм. Вот темле уйрӑм приложение кӗмелле пуль-ха ӗнтӗ вӑл проблема. Ӑна тухмалла пулать, калаҫмалла. Вот ҫавӑн пек халӗ те хӑть те мӗнле пулсассӑн та хӑйӗн тӑван ҫӗршывӗ ҫакӑн пек синкерлӗ вӑхӑтла вӑхӑтра пулин те Ҫеҫпӗл ҫинчен манмасть Верич Николай Федорович. Ун хыҫҫӑн шел пулин те калаҫаймарӑм калаҫмаллах, татах ҫыхӑнмаллах тесе каласшӑн. Камӑн калас килет? Лисовая пирки каласа А, Надежда Лисоваева вӑл юлашки вӑхӑтра питӗ нумай ӗҫленӗ вӑл халь шкулти кӑларса пӑрахнӑ япаласене хӑй валли пуҫтарса кайнӑ. Вӑл уйрӑм музей уҫасшӑн, Ҫеҫпӗл музейнех. Вара унта Остер хулин мэрӗн заместителӗ Ирина Николаевна текен те калать тет, Ҫеҫпӗле ятарласа халалласа уйрӑм музей уҫмалла сирӗн тесе калать тет. Вӑл хӑйӗн хӑйсен шухӑшӗ пӗлмест, вӗсем мӗн тӑваҫҫӗ. Анчах та халӗ ку саманара эп нимӗн те тӑваймастӑп тет вӑл халь калать Надежда Ивановна. Халь пуҫтарса кайнӑ япаласене те унта халь хӑйӗн юлташӗсем патӗнче Остерта хваттерте усрать. Пӗр пӳлӗмре шел шӑшисем ҫитме пуҫламаҫҫӗ-ши тесе кулянаҫҫӗ терӗ хуҫисем картинӑсене. Чи пахи палӑкне ҫӑлаҫҫӗ ҫав Олейник тунӑ. Палӑкне ҫӑлма 27-мӗшӗнче, нарӑс уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӑхса тухмаллаччӗ ҫеҫ-ши хула депутатсен. Вара шел 24-мӗшӗнче пуҫланнипе каллех пулса ҫитмерӗ, виҫ кун кая юлчӗҫ. Шел пулин те, ага. Тата унсӑр пуҫне ҫав палӑксӑр пуҫне тата икӗ пысӑк картина пур терӗ шкулта. Вӑл хула ҫинче тӑрать терӗ шкулта пулин те. Вӗсене те илсе кайсшӑнччӗ вӑл. Вара вӑл унсӑр пуҫне каласа кӑтартрӗ, хулари таврапӗлӳ музейӗнчи япаласене илсе каясшӑнччӗ, анчах та вӗсем парасшӑн мар тет. Хамӑрах упратпӑр, памастпӑр тесе калаҫҫӗ тет. Вара вӑл культура министерстви урлӑ Киевран кайса илесшӗнччӗ. Мӗншӗн тесен сарайне кӑларса пӑрахнӑ вӗсене те. Сарай хутса тӑракан сарай мар. Хӗлле унта ҫулла мӗн улшӑнса тӑрсассӑн мӗн пулса пӗтет вӑл картинсемпе тесе кулянатчӗ вӑл питӗ нумай. Остер ҫыннисем те тӗрлӗ. Пӗрисем ӑнланаҫҫӗ. Ҫеҫпӗл вӑл Остер хулин историйӗн пӗр пайӗ, а теприсене ним те кирлӗ мар. Халь вӑл темиҫе хутчен вӑрҫӑ пуҫланас умӗнчи пуҫлансассӑн кайса килчӗ пулмалла вӑл. Пуҫлансан пуль суяймастӑп, но маларах кайса килчӗ вӑл. Что, что делает тут жинка российская тесе калаҫ тет. Ун пек те калаканнисем пур тесе хӑратаҫ терӗ. Вара ну ҫавӑн хыҫҫӑн ҫӳремерӗм терӗ вӑл кайса. Телефонпа ӗнтӗ кӑна пӗр вӑхӑт калаҫса илнӗ, анчах та юлашки вӑхӑтра телефонпа та калаҫма аса илтерме хӑратӑп терӗ. Вӑл мана ҫӗнӗ каласа кӑтартрӗ. Вара халь газ пулмасть тесе вутӑ хатӗрлетӗп терӗ. Нушасем нумай терӗ. Бензин ҫук тет, бензине хӑрушла хаклӑ тет. Бензинне унта сутмасть терӗ. Сутмасть тет, укҫа пулсан та сутмасть тет. Вӑрҫа валли кӑна тесе калаҫ тет. Вӑл ҫавӑн пек калани не каласа кӑтартнӑ. Макӑрса вилетӗп, мӗн туса пӗтермелле, анчах та хам пурӑннӑ вӑхӑтра ку Ҫеҫпӗл ӗҫне туса пӗтеретӗпех, терӗ. Ҫавӑн пек каласа кӑтартнӑ. Чи хӑрушши, унта пурӑнакан чӑвашсем кураймаҫҫӗ тет Раҫҫее. Ун пирки те каласа кӑтартрӗ. Малтан пӗрле туслӑ пулнӑскерсем пурте Украина майлӑ ҫаврӑнса кайнӑ та халь чӑвашсем. Веҫех Надежда Ивановна хирӗҫ калаҫаҫҫӗ терӗ, чӑвашсемех терӗ. Халь ӗнтӗ ытлашши пӗр сӑмах та хушса калаҫма ҫук, йывӑр терӗ. Ҫавӑн пек калать. Пӗччен, пӗр пӗччен тӑрса юлтӑм ҫак ҫеҫ пӗр ыйтӑвӗпе терӗ вӑл. Ҫавӑнпа та хӑть темле пулсан та, пӗччен пулсан та, мӗн виличчен ҫав ӗҫе пурпӗрех туса пӗтеретӗп, хӑть темле пулсан та терӗ вӑл. Халь хӑйӗн ытлашши ҫӗрне те сутма хатӗр. Ҫав ӗҫсене веҫех туса пӗтерме, мӗншӗн тесен ҫӗр сутмалли пур терӗ. Анчах та сутма лартрӑм та илекен ҫук терӗ. Вот хӑйӗн пурлӑхне сутса Ҫеҫпӗл япалисене упраса хӑварасшӑн вӑл. Кайран йӗркене кӗрсессӗн Раҫҫее ӗнтӗ унта Чӑваш Ене куҫаратӑпах тет япалисене те. Мӗншӗн тесен унта хӑварма май пур-ши, ҫук-ши, мӗнле пулса пӗтет. Нимӗнте уҫӑмлӑх ҫук, ҫав уҫӑмлӑх ҫукки пире вӗлерет, макӑрса вилет тет вӑл кашнинче. Лесовая пулса тӑчӗ вот саманине кура чӑваш халӑхӗн паттӑр пики, паттӑр хӗрарӑмӗ пулса тӑчӗ. Ун умӗнче пирӗн пуҫӑмӑрсене таймалла. Вот палӑкне те вара постаментне ӑна куҫарма май ҫук терӗҫ. Унӑн пирки перӗҫпе пӗр нумай калаҫрӑмӑр. Ӑна питӗ вӑйлӑ тунӑ терӗ. Ҫеҫпӗлӗн шкул картинчи палӑкне. Унта темиҫе метр аялла унта цементпа тунипе постаментне куҫарса кайма ҫук. Палӑкне кӑна илсе кайма ирӗк паратпӑр тесе каланӑ терӗ Ирина Николаевна текенни мэрӑн мӗне пулӑшуҫи. Заместителӗн те пулать вӑл ҫумӗ. Вӗсемпе калаҫса татӑлнӑ лайӑх, анчах та йышӑну туса ӗлкӗрейменнипе хальлӗхе вот мӗнле калас, ҫӗрпе пӗлӗт хушшинче ҫакӑнса тӑрать ҫак ыйту ӗнтӗ вӑл тӗрӗс. Ҫавӑн пек калас пулать ӗнтӗ. Чунӗсем ыратаҫҫӗ пулин те, кашнин темелле, мӗнле калас, мӗн пулать, ҫав пулать, Турри пулӑштӑр, лайӑх пултӑр. Ҫав пек ҫынсене калаҫтарар малашне. Арсений Алексеевич питӗ нумай курнӑ. Каласа парсамӑр тархасшӑн, эпир эсир кайса курнӑ япаласене илтсех пӗтмен, ҫавӑнпа та пире те тӗлӗнмелле. Вӑл курман кӑна, вӑл ӳкернӗ. Вӑл кӑштах хупласа ларчӗ. Унта сивре. Валерий Николаевич, потом... Петр Николаевич Чкалов Курбан, Геннадий Волк пире Чичкарыч Но тӗрӗссипе каласан, леш тепӗр-тепӗр куртӑҫ. Малтан хӗрӳ калаҫма килчӗ те халь чупса килнӗ хӑлха шӳркен пек пулнӑ тесе калас пулман. Мен килӗп тӗрӗссипе каласан, мана Чичкалович парасах пулать. Ҫавӑнпа хам валли журнал валли, вот и валли, валли материал вот Валерий Дмитриевич ҫырусем хирӗҫ мар пулсан копи и маршрутпа вӗсене кӑларас пулать. А халь копине илсе кай, Антонина, халь илсе кай ку копийӗсене. Антонина, кайран та парать? Запятой те картмасӑр, тумасӑр кӑларас пулать ку япаласене. Ну, вот ҫемье чӑнласах та капла Олег Аспар, вот Петр Сидоров материал ҫырса пачӗ, ну вот ларах те вӑл, да? Пачӗ пулни ҫинчен, ҫапла тӑван ялта может пока пура не лайк, пуян материал тума пулать. Валерий Васильевич, Виҫӗсене чӑнласах тӑвас пулать. Эпир пире хамӑр ҫинчен ытларах пӗлнипе ҫав ҫӗре манса каятпӑр, каламастпӑр. Ҫавна пула чылай япалана пӗлес пулать. Халӑх хушшинче мантарах пӗлес пулать. Шкулта мӗнле вӗрентеҫҫӗ? Пӗлместӗп кӑна. Хусанкайпа юлашки нумай ӗҫлетпӗр. Вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех Хусанкая вулатпӑр тесе кашни номер номере сӑввисене, калӑпӑр, ҫырнисене, ҫавнашкал истори парса пырасшӑн. Вот халӑх кирлӗ пек туять. Ҫавӑнтах ҫав япаласем заказ памӑштах журнал тиражне чакараҫҫӗ. Халӑх писнӗ. Писнӗ литературӑра темшӗн. Ну, ӑна вӗсем писсе пыни. Ҫак проза питӗ ыйтаҫҫӗ. Мӗн пичететӗр тесе А научить пек ҫинчен калӑпӑр, тата ытти вӑл кӑтартас пулать. Вӑл питӗ шел. Тӑван Атӑла чӑваш чӗлхи учителӗсем подпад кӑна ҫынсем е вуламасть, тӗрӗссипе каласан, журнале ытларах учительсем валли информаци пултӑр, шкулта ачасене кӑтартчӗ тесе. Те учительсем ҫавнашкал те вот ҫав патне пырса ҫавӑнпа калап, Ҫеҫпӗл пирки те Вӑл кӗнекесем кӑларма кӗнеке, кӗнеке ҫук. Чӑнласах та Иванова ҫинчен те материал шырама пуҫласан, ай, вӑс пӗр куплет сӑвӑ кирлӗ. Чупас пулать куплетсем. Алай те еп шкулта кӗрет ҫӳрет, уҫари вӑтам шкулта кӗрет ҫӳрет. Шкула пӗр пилӗк ҫухрӑма яхӑн утас пулать мар. Посадка пыран пӗр кӗсье Сенье, Хусанкай, Хура Савник, Савашкал сӑвӑ, тепӗр кӗсьере Набихасире асӑнпачӗ, поэзи унта Расул Гамзатов калӑпӑр, ну, ҫавнашкал ҫул ҫинче вуласа пыран ӗнтӗ. Халь ҫуллах та ҫав пек кӗсьене чиксе ҫӳремелли кӗнекесем те ҫук, ҫӳхе кӗнекесем. Ҫавӑнпа, ну, Ҫеҫпӗле, Иванов та Хусанкай вӗсем пулманни вӑл пире намӑс. Мӗнрен Анат Камӑран килнӗ хӗрарӑм йӗрес пек виҫӗ магазина ҫитрӗм Шупашкарта. Вӑл шырать садайӑн сӑлтӑрсем тавранаҫҫӗ. Унта Салампикӑн пирвайхи юрату. Вӑл шутланӑ пуҫӗнче ҫав кӗнекесем мӗнле кирлӗ чӑваш кӗнеке. Вӗсем пурте Шупашкарта пур вӗсем. Пӗр магазинне ҫитрӗм, теприне ҫитрӗм, теприне ҫитрӗм, Новая Южная тем те пӗр. Пӗрне те тупайман. Ҫук. Ҫав пек самый мӗнсене кӗнеке издать мӗнле политика? Вӗсем паян журнала кӗнекене кӑлармалла, тепӗр эрнерен уйӑхран ҫав кӗнеке веҫ сутӑнса пӗтмелле. Ман пӗр калав тухнӑ халь пӗр кӗнекерен те. Мана вӗсем 3000 тенкӗ памалла. Гонорар. Гонорар шучӗпе пире ман калав кӑштах тухнӑ ҫав кӗнекене те калаҫмахшӑн. И говорит, ну давай ман тахҫан тухнӑччӗ, мӗнле виҫе сарӑ ҫӳлчӗ. Ҫавна вот ҫук. Чӑваш кӗнеке, хамӑр кӗнеке ҫук ман. Кӗнеке значит кӑларнӑ кӗнекесене туянас пулать. Вот ҫавнашкал колечки, вот паян кӑларнӑ, тепӗр уйӑхран сумса выртмелле, е калпӑсмахшӑн. Вот кам сывламасть, ҫавнашкал. Ҫул шкула каякан ачана пӗрремӗш класранах парне, кашни ачине пӗчӗк кӗнеке парнеле, тата темскер пулнӑ Чӑваш чӗлхи кунӗ каллех парнеле, пире пионер кунӗнче майӑн вунтӑххӑрмӗшӗнче Пӑлахерне илсе кайса кӑвайт чӗртсе парнелетчӗҫ кӗнекесем. Кам лайӑх вӗреннӗ, мана панӑ кӗнеке столетний стоклеточная шашки Стоклеточные. Кӑштан тупнӑ кӗнекине, а крепкий вообще стоклеток бар. Ҫав япаласем валли. Вот республикӑра перед тем же ҫавнашкал политика текен япала ҫук. Ҫук. Ҫав пек мӗнле калас пулать? Халь шухӑш хутшӑнать, пӗлмесӗр пӗлет, таҫта ҫитмест пулас ҫав ыйтӑва. Ятарласа Николаев калӑпӑр, республика пуҫлӑхӗсем, ыттисем шанмасть, тытӑнмасть литература пирки пӗр пысӑк кӑна программа тумалла. Таса литература. Чӑваш чӗлхи чӑваш чӗлхи аталантарасси пирки 28 миллионлӑх тӗллев программа турӗҫ. Бабадыр Шамилович тӑван Атӑлович 28 миллионран параҫҫӗ пуль тесе тем те пӗр. Ҫавнашкал тесе. Ну, пӗр кус калиппӗч, пенсионна мар, тӑван аллинче мар. Ҫав программа калӑпӑр сӑмахран вӑл пӗтӗмӗшле чӑваш чӗлхине аталантарасси унта темскер ҫавнашкал мӗне. Мӗн тӑваҫҫӗ Ну, мультфильм тӑвма, темскер те тем те пӗр. Конкретно мӗн мар. Ӑна пурнӑҫлаҫҫӗ е калӑпӑр сӑмахран, укҫине пӗле усӑ кураҫҫӗ е калӑпӑр мультфильмлӑ калаҫакан кӗнеке кӑлараҫҫӗ. Мӗн тума кирлӗ вӑл? Пур радио, пур телевидени, пур мӗн. Кӗнеке вӑл хӑйне уйрӑм пулмалла. Вӑл саспалли, шурӑ хут тенте. Ача Чичканов пирки калакан, мӗнле паллашнӑ эсир? Чичканов поэт паллашман, курман. Вот хӑй ҫинчен паллах пӗлеп, хӑйне хаклап, мӗш тесен Сементерте иртнӗ калӑпӑр сӑмахран. Халь Ҫӗнӗ кун аки кӗнеки вӑл 65 ҫулта тухнӑччӗ пулас вӑл. Мана ӑна икӗ хутчен парнеленӗ, пӗрре лицейре парнеленӗччӗ, пӗрре мӗн, Чичкан парнеленӗ ячӗпе. Халӗ ӑна пӑхрӑм мӗне, Тӑван Атӑлта Чичкан юбилейне кунта пӗр ҫеҫ пӗр ҫак ҫӗнӗ кун пӗр сыпӑкне ярас пирки. Унта Нуҫӑпа вӗсем Червякова уйрӑлас умӗн питӗ ҫывӑх пулаҫҫӗ. Ҫавна илмелле мар тесе. Каллех шутлать калӑпӑр, ҫырӑвне паратпӑр эпир. Хамӑр ҫыратпӑр калӑпӑр сӑмахран мӗне. Киле-киле пӗтӗмӗшле памасӑр пӗр сыпӑкне кӑна парсан, те ун пек пулнӑ, те пулман. Вот ман ҫампа питӗ асӑрханас килет вӑл япаласене. Ҫампа пӗлмест ман шула юлать, как раз ҫавӑн пек ҫампа нусаларать. Но Чичкан валли ҫак музейре пуҫне тата кӑштарнӑ нумай пулать. Хӑйсен Яманак, мӗнре? Яманкасси. Яманкасси, Сикасси, ҫав, ҫав, ҫавӑнта тен темле музей килӗ пур. Каллех ҫавна каласшӑнччӗ. Ҫав литература мӗнле вырӑнӗсем пирӗн калӑпӑр. Куславкка авторсем те мар, темле халь туризм темскер аталаннипе хура ҫӑкӑр калӑпӑр. Шӑмӑршӑра хура ҫӑкӑр кӗнеке паллӑ темскер. Эпир ҫак кисарланка калӑпӑр сӑмахран. То есть ҫав ҫав ҫавнашкал темскер сельхоз темле мӗнле. Вот литература программа темскер тӑвас пулсан пӗтӗмӗшле. Вӑл литература хевӑ чӗлхене те упрать вӑл. Мӗнле калас пулать? Паллӑ кӗнекен авторӗ. Ҫырулӑхӗ пӗтӗмпе вӑл литературӑра веҫ пӗлӗҫ веҫ мӗн тунӑ. Ҫавӑнпа писательсене хатӗрлесси, пулӑшасси, йӗркелесси, журнал, кӗнеке, тем те пӗр. Пӗтӗмӗшле темле пӗтӗмӗшле патшалӑх программи. Пымаллӑ пек ма чӗлхе чӗлхе аталантарас темле обтекаемый темле кирлӗ мар. Ҫавӑнпа Чичканова хамӑр енчен ӗнтӗ эп пӗлместӗп калатӑр музей вӑтӑр Валерий каланӑ питӗ халӑхсен кӑлармалли шула пек мана сӑмахран ҫырӑнчӗ сӑвӑран. Ну, паллах ӗнтӗ Ҫеҫпӗл музейӗнче Чичканӑн пысӑк мӗне кирлӗ пуль. Вӑл кирек мӗнле пулсан та чи малтан Ҫеҫпӗл ҫулӗсемпе вӑл ҫӳренӗ вӑл. Материалсем вӑл тем тупнӑ пуль. Ҫатарна калама пултарать. Кунпа усӑ курма пултаратӑр. Ку как раз Чичкановӑн ҫырӑвӗсем. Сирӗн патӑралсем пурпӗр ҫухалмаҫҫӗ. Ҫухалас пулсан Ҫук, ҫук, ку хӑмӑля Антонина тата тусӑмшӑн. А то пуш сӑмахсем ҫырса пар, конечно. Ага, ҫавна ҫырма. Тен, ҫак ҫырӑвсене кӗртсе паратӑр хӑш-пӗрисене журнала. Ку Ма, вара та вӗсене ярать. А, пилеле. Полностью. Пилеле, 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 апла юлчӑр. Антонина, сана оригиналсем парса хӑварам, все купит үзеген. Юрать тавах. Ҫапла, чӗнӳ курма хӑварас. Тогда сӑмах хушса калам, эс каларӑн, ҫав тери интересно пулчӗ Чичкановӑн архивне илсе килни Чӑваш Ене. Вахмисов калать, айда тет, мӗне тет, культура министерстви ярать тет командировкӑна, вӑл музей директорӗ ун чухне, наци музейӗн директорӗ. Айда тет, мӗне тет, илсе килетпӗр тет, мӗн чухлӗ пурӑнаять тет Петр Николаевич тет. Айда, тата Остера ҫитетпӗр тесе малтанах палӑртса хутӑмӑр. Тата унӑн тӗллевӗччӗ Вешенскине кӗрсе Шукшин Шукшин пек Шолоховӑн музейӗнчен экспозицисем илсе килме кунта уҫмашкӑн ҫав пек ҫурма фургонпа кайрӑмӑр. Кабина малта мӗне пиллӗкӗн улттӑн лармалли хыҫалта фургон. Тухса кайрӑмӑр мӗне Саранск, Пенза урлӑ, Пенза патӗнче аташса кайрӑмӑр ҫӗрле, никам та ҫук, трасса ҫине мӗнле тухмалла туппике тӗрек тенӗ. Ну, ҫитрӗмӗр, Таганрогсем урлӑ унта. Киева ҫитрӗмӗр Петр Николаевич патне. Вот. Ывӑнса ҫитнӗ хӗрсем тепӗр кунне Галина Георгиевна. Галина Георгиевна. Галина Георгиевна тепӗр хӗрача ӗҫлетчӗ. Августина Степанова. Августина Степанова. Вӗсем тӳрех ӗҫлеме пуҫларӗҫ мӗнпе архивпа. Мӗн илсе килмелле Шупашкарта, вӗсем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ суйлама, мӗн илсе килмеллисене. Ну, ҫӗр каҫрӑмӑр эпир гостиницӑра, инҫех мар ку Барбис урамӗ патӗнчен. Авантюра пулчӗ. Пӗрремӗшӗ, нимле документ ҫуккӑ. Илсе килместӗн, чикӗ урлӑ, ҫапах та урӑх патшалӑх вӗт-ха Украина. Документсем тутарас, унта кам туса парать пире, мӗн хака ларать вӑл, мӗне, мӗне культура министерстви, унта калӑпӑр урлӑ тӑвас пулсассӑн кашни документне темӗскер, унта темӗскер туса унта миллион доллар кирлӗ унта калӑпӑр унта. Авантюра. Тиенӗ, тухрӑмӑр, мӗне, каятпӑр халь тӗллев пирӗн Вешенский, Шолоховӑн тӑван ялӗ. Эп шутлайӑп, хӑраса пыратӑп мӗнрен. Украина пограничникӗсенчен вот, мӗнле каҫмалла-ши деп, мӗнле каҫмалла, ай-ай, деп, унта халь взятка ыйтаҫҫӗ те, нумай ыйтаҫҫӗ та пама тивнӗ пограничникӗсене. Ну, пирӗн багажникре пур Аккондӑн коробкисем конфет, шоколад конфечӗсем темӗскер, ун пек, ун пек. Эп пӗлеп, ун чухне нумай калаҫмалла, ля-ля-ля-ля-ля тумалла. Унта ҫам пек эпир, ҫам пек чӑвашсем, эпир юрататпӑр Украинӑна тата ытти те. Кунта пире мӗне ҫӑмӑллӑнах кӑларса ячӗҫ украинецсем. Пӗр икӗ коробка парса кӑлартӑмӑр пулмалла фондӑнне. Эп шутлап халь савӑнса кайнӑ нейтральный территорине кӗтӗмӗр те все, эпир килте те, халь те ҫитрӗмӗр киле. Ҫитетпӗр таможни, таможня патне мӗне ларать пӗр майра, ҫав пек крокодилӑнни пек куҫӗсем, сивӗ ҫӑткӑн куҫсем. Ага, нет, сюда вот возвращаемся из Киева, вот там наш великий поэт похоронен, там вот этот, везем документы нашего земляка, фронтовика, писателя и так далее. Вот он так попросил передать родственникам вот, свои личные бумаги. Каласа хӑвах. Калатӑм та, ман тӗрӗслеҫҫӗ те пурпӗрех тӗрӗслеҫҫӗ вӗсем видео тӑваҫҫӗ. Так, терӗ, сколько килограммов весит, тет мана калать, ваш багаж, тет. Я не знаю, тет, Игорь, виҫмен халӗ. Ну, тет, вы знаете, тет, за каждый лишний килограмм 5 долларов, тет. Ёкарный бабай, Игорь Бахмисов халь. И халь виҫтерет пире. Пирӗн тухрӗ темиҫе килограмм ытлашши тухрӗ. Доллар ҫине куҫаратпӑр та, унта пирӗн брюкисене сутсан та ҫитмест, кӗпесене сутсан та ҫитмест. Халь мӗн тумалла? Икӗ мӗне ҫата вырӑс арҫынни, вӗсем пирӗн майлӑ, вӗсем ӑнланаҫҫӗ, никама та кирлӗ мар ку хутсем. Ларнӑ ҫавнашкал крокодил хӗрарӑм. Ямас. Мӗн тумалла? Вара шутларӑмӑр, пит кирлех мар. Мӗншӗн икӗ коробка кайса лартрӑмӑр ҫанта хӗррине. Ну, леш вырӑссем пурпӗрех, унта пирӗн пурпӗрех ытларахчӗ, нормально тесе каларӗҫ. Вес нормальный, соответствует терӗҫ те, вара мӗн турӗ, ну, икӗ коробка ҫанта хӑвартӑмӑр. Мӗнле документсем юлчӗҫ унта, эпӗ калаймастӑп. Тен, унта калама ҫук хаклӑ документсем хӑвартӑмӑр. Икӗ коробка ҫав Суккӑна пулать. А пире тоже пӗлтере. Сволочь ларнӑ. Ростов панзи, Валерий? Ростов панзи. Самые говнозем Ростовра. Пире пек пӗр кун тытрӗҫ. Хамӑрнисем. Хамӑрӑн, украинецсем вӗсем магарыш пур, пур магарыш паран та кайрӗҫ. Ага. Коробка конфет патӑмӑр, проблема ҫук, а кунтан ларать. Икӗ коробка кӑларнӑ. Добрая говорите, укҫа 5 доллар Эпир тӑхӑнлатӑм ҫулта тӗрӗк ҫамрӑкӗсем мӗне каланӑ? Вышивка Бахчисарайӗнче. Апла эс КППна пӗлен? Пӗле, унта эпир пӗр автобус пӗлен хӗрарӑм сутка тӑнӑ эпир. Эпир Остера кайнӑ мӗн урлӑ? Брянск, унта лайӑх. Каялла чарӑнса килтӗмӗр Ростов урлӑ. Вара унта пире турӗҫ. Курской область патӗнчен, Курский область унта. Вот халь ҫакӑ перечень как раз. Ҫакӑ перечень. Так, тата пирӗн кунта Чучканпа курнисенчен Марина Федоровна курнӑ пуль? Эп турашӑр курнӑ, каласа каласа памалӑх те ҫук. Ольга пӗрле ӗҫленӗ ялавра. О, апла пулсассӑн та курнӑ, каламалли те нумай. Нумай каламалли. Чернобыль хыҫҫӑн куҫса килчӗ. Сакӑрмӗш ҫулсен вӗҫӗнче Миҫемӗш ҫулта 88 87 сакӑрмӗш ҫулсенче ӗҫлерӗ пулмалла Чернобыль аварийӗ хыҫҫӑн вӑл Юрий Семеновична килтерӗ пирӗн патӗнче ӗҫлесе пурӑн тесен те вӑл килчӗ те Чернобыль хыҫҫӑн. Да, Чернобыль аварийӗ хыҫҫӑн эп сана терӗ ялава терӗ художник пек ӗнтереҫе илеп терӗ килчӗ вӑл чӑнах та ҫулталӑк пурӑнса карӗ вӑл темле общежитине вырнаҫтарчӗҫ ӑна ун чухне ӗнтӗ пурӑнмаллах-ха ҫыннӑн Вӑт ҫавӑн чухне паллашнӑ ӗнтӗ унпа. Унччен эп Чичканов иккӗленнӗ, вӑл кам вӑл, мӗн вӑл, тӗлӗнсе каймалла интеллигентлӑ ҫынччӗ вӑл. Ҫӳллӗ, ватӑ пулсан та яштака, ҫӳҫӗсем хулӑм, Ҫеҫпӗлӗн пекрех прическа темелле ӗнтӗ, шурӑ ҫӳҫлӗ ҫавӑн пек питӗ илемлӗ кӑмӑллӑ арҫынччӗ. Калаҫма та интереслӗ, нумай пӗлекен ҫын. Ну, Ҫеҫпӗл Мишшине питӗ хисеплетчӗ паллах, вӑл ун калаҫнинче, ун ӗҫӗсенче вӑл палӑрса тӑратчӗ. Вара кайсассӑн та эпир ҫыру ҫӳретрӗ вӑл. Ҫыру ҫӳреткелерӗмӗр ӗнтӗ. Ольӑна питӗ хисеплетчӗ. Темшӗн питӗ хисеплерӗ вӑл мана ун чухне, Валерине ун пекех пӗлмен те вӑл ун чухне. Пӗрремӗш хут кунта ялавра ӗҫленӗ чухне вӑл Валерине ун пекех пӗлмен вӑл. Вӗсем кайран ытларах. Ҫавӑн пек ун чухне тата илемлех пулнӑ. Ун чухне ҫамрӑк пулнӑ, ҫирӗм Вара уявсенче кашни уявра открыткӑсем ҫырса яратчӗ. Эп ӗнтӗ ҫамрӑк, айван, ӑнлансах та кайман пуль ӗнтӗ. Ун ҫыхӑну тытас килнӗ ӗнтӗ просто Чӑваш Енпе. Вара мӗн открытка уявсемпе ӗнтӗ ҫырса яма, саламласа яма хӑш чухне манса каяттӑмччӗ те вара вӑл ҫырса яратчӗ. Эсир, эсир тетчӗ вӑл мана темшӗн. Кам пулнӑ те ун чухне, ну 20 миҫе, тӑваттӑ, 25-ре пулнӑ-ши ӗнтӗ. А калаҫма чӑвашла таса калаҫать. Таса. Унта пӗр сӑмахӗ тухмастчӗ, пӗр сӑмахӗ тухмастчӗ. Паллах, предложенисем тумлек темле пирӗн пек мар, урӑхларах тӑватчӗ вӑл предложенисене, но питӗ илемлӗ, вот питӗ хӑйне евӗрлӗ калаҫни ун питӗ хӑйне. Вӑрҫӑчченхи чӑваш чӗлхине упраса хӑварнӑ ҫын пек. Ага, вот ҫавна аса илтеретчӗ чӑнах та. Вара ҫыру ҫыратчӗ. Эсир мана манса кайрӑр. Эп вара сире нихӑҫан та манас ҫук. Ах, тур вара, на, амӑс пулса каятчӗ. Ҫеҫ пӗлмелле ҫыру. Ну вот, Ну, поэт чунӗ, поэт. Ну, поэт чунӗччӗ, чӑнах та, тӗлӗнсе каймалла темле ҫавӑн пек. Вара эп ун килӗнче те пулса курнӑ. Тӑхӑрмӗш ҫулсенче шыв путевкӑпа Киева кайса килтӗм эпӗ. Ҫавӑн чухне. ҫыру ҫырса ятӑм та Киева курма пыратпӑр тесе ӗнтӗ ҫам пек ҫам пек тесе обязательно ман патне пӗлтер терӗ ҫак телефонпа шӑнкӑравласа терӗ обязательно ман тӗл пуласчӗ тесе ӗнтӗ ҫитсессӗн гостиница вырнаҫсассӑн чӑнах та шӑнкӑравларӑм килчӗ-ха гостиница патне вӑл мана вӑл Крещатик кӑтартса ҫӳрерӗ утса ҫӳрерӗм уҫӑлса ҫӳрерӗмӗр ун чухне ҫулла илемлӗ вӑхӑт эх шел те тес тет кӑшмаларах килеймерӗ а эсир те кӑшмаларах килеймерӗр тет ун чухне каштансем тет пирӗн тет чечекре тет мӗнле илемлӗ тет кураймасӑрах каятӑр ӗнтӗ ҫак илеме тет Юрӗ вара килне илсе карӗ. Килӗнче ун чухне никам та ҫукчӗ. Вӑл хӗрӗпе пурӑнатчӗ эпир кайнӑ чух. Арӑмӗ ун чухне пурӑнатчӗ ун, эп ӑнланнӑ тӑрӑх. Таҫта дачӑна кайнӑ терӗ-и вӑл, ҫу кунӗ ун чухне. Вара вӑл мана пӗҫернӗ вӑл, хатӗрленӗ апат. Апат ҫитерсе, чей ӗҫтерсе, хӑналаса кӑштах ҫӗр грамм ӗҫрӗмӗр те. Вара Иккӗ хваттерччӗ пулмалла. Иккӗччӗпе кастӑвать. Темле пысӑк хваттер мар. Пысӑк хваттер мар. Темле пуян хваттер те мар. Илемлӗ ҫам пек тӑпӑл-тӑпӑл пӗчӗк кӑна хваттер. Вара общежитине ман ячӗ. Ҫеҫпӗл пурӑннӑ, а Ҫеҫпӗл ӗҫленӗ ҫурт патне илсе кайса кӑтартнӑ, унта ҫакӑнса тӑратчӗ. Улица Червоноармейская вӑл. Ҫапла. Ҫав ҫурт умӗнче тӑтӑмӑр калаҫса. Ҫавӑн пек вӑл мана ӗнтӗ хӑй пӗлнӗ Киевӑн хӑш-пӗр кӗтесӗсемпе паллаштарчӗ ҫавӑн чухне. Вара ун чухне юлашки хут калаҫни, юлашки хут тӗл пулни пулчӗ. Ун хыҫҫӑн те эпир унпа тӗл пулман. А, килнӗ. 2009 ҫулти килчӗ. Да, санпа мӗн тунӑ хыҫҫӑн вӑл. Ага. Ну, ун чухне эпир мӗн, кӑшт кӑна ҫула май кӑштах ӗнтӗ кӑна калаҫса илнӗ. Ун пек мӗн тума, унпа калаҫма ун чухне хӑйӗн те унта каймалла, кунта каймалла турткалашать. Эп те ӗҫре унта пит тухса ҫӳреме ҫук. Вӑл пире... Ну, аса илӳсем ман ун пирки питӗ ӑшӑ аса илӳсем. Сантан телейлӗ пиппин Оля. Ҫапла пуль. Ҫитсе килесшӗн пулчӗ йӑмӑкӗ патне, мӗне, Яманкассине, Канаш районне. Ман машина пур, ун чухне водитель пур. Вара Георгий Андреевич Ефимова илтӗмӗр, мӗне, Чичканова премине панӑ эпир ӑна ун чухне. Тата Валериан Соколов текенни пурччӗ, журналист. Кам астӑвать Валериан Степанович Соколов? Астӑвапӑр. Питӗ, питӗ питӗ вӑйлӑ чӑваш, элӗк чӑвашӗччӗ. Вара кайрӑмӑр малтан район администрацине кӗтӗмӗр Канашра, Сиккассинче колхоз председатель. Степанов чи пулнӑ? Степан Соколов. А, Степанов, Степанов. Кайнӑ чухне веҫ ахӑлтатса кулса кайрӑмӑр. Анекдот хыҫҫӑн анекдот. Георгий Андреевич Ефимовсем вӗсем сӑмах ӑстисем. Килнӗ чухне тӑршшӗпе, а? Тухса ӳкрӗ? Рузаева реликви мӗнле мӗнсем ҫырусем ҫырнӑ Украинӑран? Ку сирӗн ятпа. Ага, лайӑх. Ку сире валли. Эп тата мӗн каласшӑн? Каласа пӗлетӗр Валерий, историшӗн. Вара кулса карӑр. Вара Яманкасси мӗне хӑйӗн хушамачӗ ӑҫтан тухнине каласа пачӗ. Питӗ хӑйне евӗр хушамат Чичканов. Шӑши сӑмахран. Тутарсем шӑшине тишек тенӗ пулмалла. Шӑши, тишек, темскер. И вара ҫавӑнтан Чичкан пулса кайнӑ. Чичкан, Чичкан мар-ха. Чичкен. Чичкен. Ну, шӑширен пулса кайнӑ тет. Ратне ячӗ ҫав тутар унта юнашарах тутар ялӗсем Хӑмӑллӑ унта, Мойкеевӑсем вӗсем унта, тата ытти те. Ман пекех вӗсем тутарсем хушшинче пурӑннӑ ачаранпа. Тата Кӗнекене чӑваш ялӗ, ялӗ пуль? Ҫук, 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 ҫук. Вӗсем Сиккассипе юнашарах. Тата чиккисене каласа хӑварас килет. Ку вырӑнсенче ҫак ҫак вырӑнсенче Петӗр Петр Николаевич Чкалов нумай ҫӳренӗ ҫамрӑк чухне вӑрҫӑчченех мӑшӑрӗсен Алатырьте вӗренме пуҫланӑ вӑл ӳнерҫӗне ӳнерҫӗ шкулӗнче. Кайран вара ӳнерҫӗ шкулне Улатӑртан куҫарнӑ кунта Шупашкара. Ҫавӑнта вӑрҫӑчченех ҫак пирӗн ӳнер шкулӗнче, ӳнер училищинче вӑл вӗреннӗ. Вара вӑл вӑхӑтра, вӗреннӗ вӑхӑтра мӗнле хӗрсемпе паллашнисене, мӗн ятлӑ хӗрӗсем пулнине Василиса, Антонина та пулнӑ унӑн хӗрӗсем. Вӗсем ҫавсене кун кӗнекисенче ҫырса хӑварнӑ. Вара питӗ илемлӗ шӑрҫа пек почерк унӑн. Ун чухнехиех сӑвӑ кӗнеки те пур ун, хӑй ҫырнӑ сӑвӑсен кӗнеки. Вӑл веҫех пирӗн наци музейӗн фондӗнче упранать. Ҫав кӗнекене хамӑтра шел пулин те ҫук, литература музейне илсе пынӑ-ши, кӑтартнӑ-ши ӑна пӗлместӗп, кайса килсе пӑхаймарӑм. Антонина, факт, чӑваш ҫынни. Украина журналӑн тӗп художникӗ пулса ӗҫлет. Ахальтен мар кунта вӑл парнеленӗ журнал Украина алшӑлли те ҫакӑнта. Ахальтен мар ҫакна кӑтартма тесе кунта хунӑ, мӗншӗн тесен Нумай ӗҫленӗ унта вӑл. Нумай ӗҫленӗ. Чи кирли журналта ӗҫлени ӑна Ҫеҫпӗле тӗпчеме тата нумай пулӑшнӑ. Мӗншӗн тесен журналистсене пур ҫӗре те кӗртнӗ. Эпир кунтан кайнӑ пулсассӑн Киевра пире кам кӗртетчӗ пире архивсене тӗпчеме? Кам тупса паратчӗ? Вӑл журналти художник пулнӑ майӑн тӗпчеме те унӑн ҫырӑвӗсем те упранса юлнӑ. Мӗнле вӑл архива кайса тӗпчеме ыйтса ҫырса ҫырӑвӗсем таранчченех упранса юлнӑ. Ҫав таранччен вӑйлӑ архивӑн, ҫав таранччен пуян архив. Унта каларӑм те паҫӑрах, Мӗнле пӗчӗк ҫыру теме те ҫук-ха. Ҫав япала кирлӗ, кирлӗ мар-и? Ӑна кирлӗ мар тесе калама та май ҫук, мӗншӗн тесен ҫав вӑхӑтра вӑл кирлӗ те пулма пултарать хӑш-пӗр чухне шыранӑ чухне. Вара вӑл кашни утӑмне хутсем витӗр упраса хӑварнӑ архив валли. Ҫавна эп тӗлӗнтӗм питӗ ҫав таранччен пӗрремӗш хут ун архивне тытса пӑхсассӑн наци музейӗнче. Мӗншӗн тесен унӑн хӑйӗн пурнӑҫне Мӗн ҫамрӑкранпах мӗн виличчен курма пулать, мӗнпе ӗҫленӗ, мӗншӗн унӑн чунӗ хумханнӑ, мӗнле вӑл хӑйӗн чӑваш, тӑван чӑваш енне юратнӑ, уншӑн вӑл мӗнле тунсӑхланӑ тата ҫыравҫӑсемпе мӗн чухлӗ тӗл пулнӑ пуль унта тӗлӗнсе хытса Веҫех сӑн ӳкерчӗксене хӑварнӑ. Тата Италире те пулнӑ, Вьетнамра та пулнӑ фотохудожник пулнӑ майӑн. Ӑҫта ӗлкӗрме пултарнӑ хальхи ҫынсем ун пек эпир ӗҫлеме пултараймастпӑр. Антон Андреевка шутласа илтӗм. Ман шутпа Збанацкий хӑйӗн Ҫеҫпӗл романне Чичканова питӗ хисепленине пула та ҫырма пултарнӑ. Вӑл пӗрре тата вӑл кӗнекесене кӑларма веҫех ӳкерчӗкӗсене Чичканов туса панӑ. Малтанхисене ытти художниксем тунӑ пулсан, кайран кӑларнӑ чухне Украина чӗлхипе те кӑларма веҫех унӑн ҫак ӳкерчӗкӗсем кунта. Вӑл ҫак ӳкерчӗксем, графика ӳкерчӗкӗсем веҫех пирӗн наци музейӗнче веҫех юлнӑ. Ҫавӑнпа та эпир мухтанма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа калатӑп та ӗнтӗ ҫак сӑмахсене кашни мӗнпе кашни ӗҫӗнче, кашни япалана мӗн чухлӗ тунӑ япалисем ӗҫ упранса юлнӑ ҫак хутсенче Тепрер ҫыншӑн ҫак хутсем ниме тӑман хутсем пуль, а пирӗншӗн вӑл чи юратнӑ, чи кирлӗ япала, чи тӗпчемелли япаласем вӗсем пире валли. Ҫакӑнта мӗн чухлӗ ӳкерчӗк пулнӑ, ҫав ӳкерчӗксене веҫех халь Ҫеҫпӗле кӑтартса панӑ чухне мӗнле кирлӗ япала. Кунта пӗр мӗнле кӑна каласа хӑваратӑп, Чечканов мӗнле маттур пулнишӗн ҫак Ҫеҫпӗл кино кӗнекере те тата ҫак хӑйӗн роман хроникисенче те мӗншӗн ӳкерчӗксем туса парса хӑварни мӗншӗн пирӗн хаклӑ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши Киевра художество училищӑра пӗр эрне кӑна вӗреннӗ. Кам пӗрне ҫӳретет, кам темиҫе калать, но Ҫеҫпӗл хӑй ҫырать, пӗр эрне кӑна вӗренсе ӗлкӗрнӗ. Анчах та ҫак вӑхӑта мӗнле кӑтартса паран, вӑл художество училищинче вӗреннине мӗнле кӑтартан музейра? А Чичканов ӑна ӳкерчӗкпе ӳкерсе ларнӑ. Мӗнле вӑл мольберт умӗнче ӳкерсе тӑрать, ӳкерсе ларать. Тата унӑн ҫав Киевра ҫав вӑхӑтра художество шкулӗ хӑш ҫуртра пулнине ӳкерсе панӑ вӑл фотоӳкерчӗкӗ пур. Эпир халь ӑна ҫав ҫуртра ҫакӑн пек вӑл ӳкерсе ларнӑ тесе калама пултаратпӑр. Ҫавӑнпа Киевра, Киевра. Вот ҫавӑн пек япаласем. Архивра вӑл Киевра вӑл службӑра пулнӑ вӗт, ҫавӑнпа та службӑра пулнӑ, ҫавӑн пирки те. А службӑра мӗнле пулни тата службӑран мӗнле тухса кайнисем мӗн пур докуменчӗсене пуҫтарнӑ. Унта пирӗн мӗнле калас, хирӗҫле сӑмахсем питӗ нумай пулчӗҫ. Ҫеҫпӗл декабрь вӗҫӗнчех тухса кайнӑ службӑран тесе ҫыракансем пур. Халь те энциклопедире те ҫавӑн пек мӗнсем ҫырса лартнӑ. Анчах та Чичкановӑн документсем шыратӑн та пӑхатӑн та вӗсем калаҫҫӗ, Чичканов Ҫеҫпӗл вӑл декабрь вӗҫӗнче мар, нарӑс вӗҫӗнче тухса кайнӑ службӑран. Ҫавна ҫирӗплетмелли документсем мӗнле лайӑх. Эпир халь Чичканов пулман пулсан Ҫеҫпӗл ҫинчен ҫавӑн чухлӗ пӗлейместӗм. Эп ҫавӑншӑн Чичканова ӗмӗрне пуҫ тайса пурӑнас. Ун ҫинче кӗнеке ҫырмалла. Кӗнекесене ҫырса панӑ, вечер кунта кӑтартнӑ. Ҫакӑн ҫинчен. Эпир вӗсене халь ӗнтӗ статьясем ҫинчен. Чичканов ҫинчен. Чичканов ҫинчен ҫырмалла пӗр статья чӑнах та тӗрӗсех. Ӑна тепӗр ҫул халӗ ҫырас пулӗ. Мӗншӗн тесен кӑҫал эпир халь Ҫеҫпӗл ҫинчен Альманах валли ҫырса патӑм. Атту йӑнӑшсем питӗ нумаййипе ҫавсене тӗрӗс ӑнланмалла тесе ҫырса патӑмӑр ӗнтӗ кӑҫал ҫавӑн пек. Мӗншӗн ҫеҫпӗлӗн юбилейӗ. Каймалла. Все, Валерий Николаевич тархасшӑн, эсир юлашки килнӗ чухне, кунта фотосенче те кӑтартрӑмӑр, эсир ӑна курнӑ Петр Николаевич Чичканова. Сирӗн асра мӗнле юлнӑ, тархасшӑн каласа парӑр. Кунта килнӗччӗ эсир пӗрле. Курман, курман вӑл. Ан суй, а кунта фотографи пур, сейчас кӑтартам. Эсир фиксировать тунӑ эпир, сейчас кӑтартам. Сейчас тепри. А кунта вӑл ӳкерчӗк. А, преми парсан. Преми парсан, чухне ҫулта килчӗ вӑл. Сейчас, сейчас, сейчас пулать. Преми панӑ чухне. Сейчас пулать. Сейчас, сейчас. А куна ятарласа кӑтартрӑм. Юлашки килнӗ самант тесе. Сейчас тепри. Сейчас тепри. Автомобиль Пулнӑ, эсир виҫсӗр кунта тӑтӑр тухса калаҫса тӑтӑр. 20 ҫул каялла пулнӑ вӑл. Пилӗкмӗш ҫулта. Икӗ пилӗкмӗш ҫулта. Сейчас, сейчас будет. Преми панӑ чухне пӗрле пулнӑ. Да? Икӗмне иккӗмӗш ҫулта панӑ эсир, икӗмне пилӗкмӗш ҫулта килчӗ вӑл тата. Кунта та килчӗҫ вӗсем. Сывпуллашма килнӗ пек пулчӗ вӑл. Вот ҫапла ак, ак, ак виҫсӗр тӑратӑр эсир. Фото ҫинче. Акӑ, акӑ. Сейчас компьютер ҫинче кӑтартатӑп. Компьютер ҫинче кӑтартатӑп. Эсир виҫҫӗн тӑратӑр. Кайран Ялава суталӑк Ялава суталӑк. Ялавра ҫиччӗ саккун саккӑр. Саккун ҫиччӗ саккун саккӑр. Амир ҫырнӑ ведь. Аса илтӗр-и? Аса илтӗмӗр. Ӗмӗрлӗхе ятӑсан Юля ятлӑ уяв ун чухне курав пулмалла. Вара Ҫеҫпӗл ячӗ мӗнле упранса юлать ҫав курав тунӑччӗ эпӗ ун чухне. Эсир вара Ҫеҫпӗл ятне упраса хӑварас тенипе ҫак ҫурта туса лартни пирки каласа панӑччӗ эпӗ ун чухне. Тӳркес ҫавӑн пек пӗр ҫуртра пурӑна пӑрта мӗнле мероприятисем ирттерес кунта пуҫтарӑлать яланах ман ҫине ҫавӑнпа сыхлӑх юлайман те каҫар тархасшӑн да ну пӗр-ик сӑмах пӗр-ик сӑмах ҫурт пирки каласа парасшӑн ну астӑватӑр кам астӑвать мӗнле ҫурт ларнине ӗлӗкхи Ҫӗрсе кайнӑ. Кунта ӗҫе килнӗ кунта Саша. Кунта пулмалла, да, вот кунта Ну, вӑл вӑхӑталла ҫак Шупашкарта икӗ хутлӑ ҫуртсем типовой проект здесь пирӗн калас. Вот ҫакӑн пек ҫуртсем питӗ нумай пулнӑ. Вот так куратӑр вӗсем. Вот как копии кун пекки пӗр Вот. Союзные шесть. Да. Сандала. Сандала, да. Вот. Ку тӑхӑр тӑхӑрмӑш тӑхӑрӑнса ҫулсенче примерно пире ӗнтӗ кирлӗ ӑҫта пулсан вот офис тетпӗр хальхи вӑхӑтра. Малтан офисӗ Ҫӗн Шупашкарта пулчӗ, унтан Северзападӗнче Шӑмӑрша магазин пурччӗ, Лебедев урамӗ. Арендовать туса пирӗн база мӗнле Лапсарта, вӑл госком имуществом ун чухне. Андронов Михаил Григорьевич министр. Вот министр ун чухне. Вот Валерий Сергеевич питех ҫам кирилл пур питӗ лайӑх вырӑн, питӗ лайӑх ҫурт тет. Вӑл предложит тур, как раз эпир паллашрӑмӑр, астӑватӑр ҫам чухне, да? Будет Ҫеҫпӗл ӗҫленӗ, пурӑннӑ ҫурт тет. Килсе пӑхрӑм, питӗ килӗшрӗ. Ну, ҫурт, конечно, уже ижелет, мӗншӗн тесен кунта ГЭС тунӑ майпа шывӑн шайӗ хӑпарнӑ ҫӳлерех, грунтовод здесь строительный газ ҫӳлерех хӑпарнӑ, и фундамент выляма тытӑннӑ та ку вӑл йывӑҫ ҫурт, ҫӗрнӗ ҫурт, вӑл пинте тӑхӑрсер пинте тӑхӑрсер виҫҫӗмӗш иккӗмӗш ҫул иккӗмӗш ҫулхи иккӗмӗш виҫҫӗмӗш теҫҫӗ иккӗмӗш ҫулхи лартнӑ ҫурт вӑл уже как бы нумай вӑхӑт номера текенни пулнӑ кунта да и Пилӗкешӗ давай только Николай Сергеевич ку пурлӑх комитечӗ, культура министрӗ, министерство. Иванов ун чух. Да, Национальный музей Бахмисов тата Эдуард Константинович пӗрле давайте хӑпартап ҫӗнӗрен, ӑна ӗнтӗ калама юрамасть, юрать-и, кирпӗчрен хӑпартатпӑр. Кирпӗчрен хӑпартса, куратӑр, железобетонный кирпӗчсем пӗтӗмпех. Пултӑр вӑл янлӑхах. Мӗншӗн йывӑҫран туса хуранӑ, тепӗр 50 ҫултан каллах ҫӗнетмелле. Вот ҫавӑн пек решение йышӑнса эпир турӑмӑр, ҫакна туса лартӑмӑр икӗ ҫул хушшинче питӗ лайӑх пулса тӑчӗ. Вот. И халь чӳречерен пӑхап, ӗнтӗ ман кабинет кунта. Вот особенно ҫуллахи утра килеҫ туристсем Атӑл тӑрӑх. Вӗсем яланах кунта экскурсоводсем каласа параҫ ҫеҫ ҫитет. Питӗ вӑйлӑ-ха. Унччен Палӑк пулнӑ ҫеҫ пӗлен, а музей пулман. Ҫапла ведь? Ну, кунта памятный доска пулсан, леш... Халь те пур-ха вӑл. Халь те пур, да. И, вот. Ку, эп шутлап, питӗ пысӑк япала, тӑрӑшнӑ, ну, событие темелле, пулчӗ ҫак ҫурта, кунта музей туни, пурнӑҫтан ҫапла. Пурне те лайӑх пулчӗ, сана та лайӑх пулчӗ. Пурте кунта пуҫтарӑнаҫ, килеҫ, вот аса илнисем, любой, вӑл ҫуралнӑ кун, вӑл вилнӗ кун, или мӗнле, пӗтӗм память датӑсене кунта ирттерӗпӗр, ҫапла. Лента кастар сирпене эсӗ Эльбине ҫавӑхнӑ. А, Эльбигина. Эп хам ку Ҫеҫпӗл Мишши фондӗнче заместитель школӑра Валерий Владимирович пирӗн. Тӑхӑрвун улттӑмӗш ҫултанпа. Ертсе пырать унтанпа ҫавӑнпа прик сӑмах. Вот ҫак Ҫеҫпӗл Мишши фончӗ питӗ вӑйлӑ тӑрӑшать. Ҫеҫпӗлӗн ҫак аса илӗвӗ, память питӗ юлтӑр тесе мӗнле кӑна событие, мӗнле кӑна ҫул кашни ҫул Валерий мӗнле эс тӑрӑшан, эпир сана тоже пӗрле тӑрӑшатпӑр, пулӑшатпӑр. Вӑл ҫуралнӑ яла та вот недавно вот опять кайса килтӗр. Вот пӗтӗмпех, ну, кӗнекесем мӗскер кӑлармалла тоже пӑртак мӗн май пулнӑран пулӑшатпӑр ӗнтӗ. Антонина Васильевна вообще Антонина Васильевна вообще эсир хӑвӑр вырӑнта вот мӗнле сире тупнӑ Турӑ ярса панӑ, Турӑ ярса панӑ. Турӑ ярса панӑ. Мӗнле вӑл тӑрӑшать. Тӗлӗнсе каймалла япала пулса иртрӗ мӗне. Викентий Лукьянов текен художник пур пирӗн, комсомольский, комсомольский ачи, тӗлӗнмелле, тӗлӗнмелле, тӗлӗнмелле пултаруллӑ ача. Викентий патне шӑнкӑравлатӑп. Викентий те вот чӗри тапма чарӑннӑранпа эп ҫитет теп, мӗне Ҫеҫпӗлӗн ҫӗршыв ҫитет теп, июнӗн 15-мӗшӗнче теп. Ялне, тӑван ялне вероятный автобус пулать терӗм, пӗтӗмпех йӗркеллӗ, калаҫса татӑлнӑ, кӗреҫҫӗ тата ытти те. Эп терӗ, ҫав кун каятӑп та терӗ, ҫав кун мар, пӗр кун маларахчӗ пулмалла, е ҫав кунах. Ирхине ирхине кайнӑ вӑл. Ҫав кунах вӗт-ха. Экспромтом Экспромт. Эп терӗ, хан машинӑпа каятӑп терӗ, Ҫеҫпӗл ялне. Эп унта терӗ, картина ӳкерсе килетӗп терӗ. Ахаль тӑриччен сирӗнпе пӗрле. А, сирӗнпе пӗрле пӑлтӑртатса ҫӳриччен терӗ, вӑл ирех тухса кайнӑ. Ҫакӑнта ҫитнӗ вӑл, ӳкернӗ вӑл ҫакна. Эпир кайса, эпир часах таврӑнаймарӑмӑр, Шӑхасан Ҫеҫпӗл тӑрӑхӗнче шел пулин те кӑштах кайӑлса ҫитрӗмӗр митинг пуҫланнӑ ҫӗре. Ҫавӑнта Антонинӑна ҫак картинӑна парнелерӗ Викентий Лукьянов. Чӑнах та, ун чухне йӗпе чӑха Кунта тӗксӗмрех ҫутӑрах кирлӗ. Иртнӗ эрнерен килсе ҫитрӗ, йӗпе чӑха тытса пӑхап та алла варлать-ха. Типсех ҫитеймен-ха, йӑлтӑр-йӑлтӑр Хуҫалӑхӑн ҫырнӑ Унта ҫырнӑ Ҫеҫпӗл Мишши ялӗнчи пӗве тенӗ. Викентий Лукьянов, заслуженный художник Чувашской Республики, член Союза художников России тенӗ ал пуснӑ. 15 минут. Вилнӗ кун. Вилнӗ кун. Шӑп ӳкернӗ те вӑл типсе ҫитмен картинне ҫакӑн пек килсе парнелерӗ. Хӑвармалла, мансан кайчӑр, сармалла, хӑпартмалла. Ҫак вот и Ҫеҫпӗл Мишши сӑнарне мансан кайчӑр. Пурте пӗлчӗр тесен, и ҫак музей питӗ ҫак мӗнпе ӗҫпе нумай ӗҫсем тӑвать. Ну, тӑрӑшас пулать. Лайӑх Шӑхасан тата музеях музей те теме ҫук ӗнтӗ пӗр енчен вӑл. Ну, вӑл лайӑх. Тӑван ялӗнче те лайӑх. Ҫавӑн пек пӗрле Кунта вӑл куратӑр, вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Киевра Ҫеҫпӗл службӑра тӑнӑ вырӑнта асӑну хӑмине уҫнӑ. Килсессӗн кунта вӑл каласа хӑварчӗ, шел, ҫав ҫурта халь пӑснӑ, халь унта ломбард терӗ, Ҫеҫпӗлпе ҫыхӑннӑ тепӗр вырӑн ҫухалчӗ тесе питӗ кулянчӗ. Ҫеҫпӗл вырӑнӗсем унта та пӗтсе пыраҫ тесе кулянчӗ ун чухне. Кунта та Ленин палӑкӗсене ҫӗмӗреҫҫӗ пулсассӑн. Ун чухне ӗнтӗ вӗсемшӗн коммуняка. Вара ҫав пек пулнӑ пулин, Ҫав пек вара кулянса ҫан ҫине калаҫса, каласа хӑварчӗ вӑл чӑнах та. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл архивне те парасшӑн пулчӗ пуль ҫав. Юлашки ӗнтӗ вӑл сывпуллашма килнӗ пулчӗ. Антони, халь ку вӑрҫӑ пӗтсессӗн кайран ҫӗнӗрен пӗтӗмпех ҫак восстановить тӑвать. Обязательно пулать вӑл ҫак япала. Паллах, усала ҫӗнтерет. Ҫавӑнта фотографи текен пӗчӗк.